wngwi batainairokni mung. 20ta seat. 20ta seat saklaijakmani bisingo 1 nong Simnao batainai kwcham MLA Brishoketu Debbarma, 19 Chorilamo batainai Khatung Debbarma, 20 Boxonogoro batainai abo wngkha Khoyar Miya, 26 Asrambario batainai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nogoro batainai Monihar Debbarma, 29 Krishnapuro batainai Mohendra Debbarma, 30 Bagmao batainai Purno Chandra Jamatia, 36 Santir Bazaro batainai Horendra Reang, 37 Rishamugo batainai Arup Deb, 38 Julaibario batainai Gaurav Mok, 42 Omorpuro batainai Oshiram Reang, 43 Korbugo batainai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surmao batainai Semol Sarkar, 47 Ambasao batainai Chitoranjan Debbarma, 48 Karamchorao batainai Paul Dangsuk, 49 Samonuo batainai Hongso Kumar Tripura, 51 Photikroio batainai Bilas Malakar, 52 Chandipuro batainai David Munda, 58 Ponisagoro batainai Joichung Halam, 59 Pecharthalo batainai Hollywood Chakma. Paithago saklaijakha Tipra Mothani wngwi batainairokni mung. 20ta seat. 20ta seat saklaijakmani bisingo 1 nong Simnao batainai kwcham MLA Brishoketu Debbarma, 19 Chorilamo batainai Khatung Debbarma, 20 Boxonogoro batainai abo wngkha Khoyar Miya, 26 Asrambario batainai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nogoro batainai Monihar Debbarma, 29 Krishnapuro batainai Mohendra Debbarma, 30 Bagmao batainai Purno Chandra Jamatia, 36 Santir Bazaro batainai Horendra Reang, 37 Rishamugo batainai Arup Deb, 38 Julaibario batainai Gaurav Mok, 42 Omorpuro batainai Oshiram Reang, 43 Korbugo batainai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surmao batainai Semol Sarkar, 47 Ambasao batainai Chitoranjan Debbarma, 48 Karamchorao batainai Paul Dangsuk, 49 Samonuo batainai Hongso Kumar Tripura, 51 Photikroio batainai Bilas Malakar, 52 Chandipuro batainai David Munda, 58 Ponisagoro batainai Joichung Halam, 59 Pecharthalo batainai Hollywood Chakma. Paithago saklaijakha Tipra Mothani wngwi batainairokni mung. 20ta seat. 20ta seat saklaijakmani bisingo 1 nong Simnao batainai kwcham MLA Brishoketu Debbarma, 19 Chorilamo batainai Khatung Debbarma, 20 Boxonogoro batainai abo wngkha Khoyar Miya, 26 Asrambario batainai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nogoro batainai Monihar Debbarma, 29 Krishnapuro batainai Mohendra Debbarma, 30 Bagmao batainai Purno Chandra Jamatia, 36 Santir Bazaro batainai Horendra Reang, 37 Rishamugo batainai Arup Deb, 38 Julaibario batainai Gaurav Mok, 42 Omorpuro batainai Oshiram Reang, 43 Korbugo batainai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surmao batainai Semol Sarkar, 47 Ambasao batainai Chitoranjan Debbarma, 48 Karamchorao batainai Paul Dangsuk, 49 Samonuo batainai Hongso Kumar Tripura, 51 Photikroio batainai Bilas Malakar, 52 Chandipuro batainai David Munda, 58 Ponisagoro batainai Joichung Halam, 59 Pecharthalo batainai Hollywood Chakma. Paithago saklaijakha Tipra Mothani wngwi batainairokni mung. 20ta seat. 20ta seat saklaijakmani bisingo 1 nong Simnao batainai kwcham MLA Brishoketu Debbarma, 19 Chorilamo batainai Khatung Debbarma, 20 Boxonogoro batainai abo wngkha Khoyar Mia, 26 Asrambario batainai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nogoro batainai Monihar Debbarma, 29 Krishnapuro batainai Mohendra Debbarma, 30 Bagmao batainai Purno Chandra Jamatia, 37 Santir Bazaro batainai Horendra Reang, 37 Rishamugo batainai Arup Deb, 38 Julaibario batainai Gaurav Mok, 42 Omorpuro batainai Oshiram Reang, 43 Korbugo batainai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surmao batainai Semol Sarkar, 47 Ambasao batainai Chittaranjan Debbarma, 48 Koromchhorao batainai Paul Dangsuk, 49 Samonuo batainai Hongso Kumar Tripura, 51 Photikroio batainai Bilas Malakar, 52 Chandipuro batainai David Munda, 58 Ponisagoro batainai Joychung Halam, 59 Pecharthalo batainai Hollywood Chakma. Paithago saklaijakha Tipra Mothani wngwi batainairokni mung. 20ta seat. 20ta seat saklaijakmani bisingo 1 nong Simnao batainai kwcham MLA Brishoketu Debbarma, 19 Chorilamo batainai Khatung Debbarma, 20 Boxonogoro batainai abo wngkha Khoyar Mia, 26 Asrambario batainai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nogoro batainai Monihar Debbarma, 29 Krishnapuro batainai Mohendra Debbarma, 30 Bagmao batainai Purno Chandra Jamatia, 37 Santir Bazaro batainai Horendra Reang, 37 Rishamugo batainai Arup Deb, 38 Julaibario batainai Gaurav Mok, 42 Omorpuro batainai Oshiram Reang, 43 Korbugo batainai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surmao batainai Semol Sarkar, 47 Ambasao batainai Chittaranjan Debbarma, 48 Koromchhorao batainai Paul Dangsuk, 49 Samonuo batainai Hongso Kumar Tripura, 51 Photikroio batainai Bilas Malakar, 52 Chandipuro batainai David Munda, 58 Ponisagoro batainai Joychung Halam, 59 Pecharthalo batainai Hollywood Chakma. Paithago saklaijakha Tipra Mothani wngwi batainairokni mung. 20ta seat. 20ta seat saklaijakmani bisingo 1 nong Simnao batainai kwcham MLA Brishoketu Debbarma, 19 Chorilamo batainai Khatung Debbarma, 20 Boxonogoro batainai abo wngkha Khoyar Mia, 26 Asrambario batainai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nogoro batainai Monihar Debbarma, 29 Krishnapuro batainai Mohendra Debbarma, 30 Bagmao batainai Purno Chandra Jamatia, 37 Santir Bazaro batainai Horendra Reang, 37 Rishamugo batainai Arup Deb, 38 Julaibario batainai Gaurav Mok, 42 Omorpuro batainai Oshiram Reang, 43 Korbugo batainai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surmao batainai Semol Sarkar, 47 Ambasao batainai Chittaranjan Debbarma, 48 Koromchhorao batainai Paul Dangsuk,